So, 2 bag. Un strybed allan o bag. Dwi'n strybed. Mae'r llyfryn. So, 2 bag. Mae 2 lyfryn. Strybed allan o bag. 2. So, dwi'n strybed. Mae'r un yn gyntaf. Efo pac 1. A dyma ni'n mynd. Okay. Felly. Helo, a dyma fi yn... the issue sign fanna, oedd Morgan yn dweud, felly, sori, dwi'n mynd i dechrau eto. Gobeithio bod chi'n clywed fi'n iawn rwan? Yeah, fab. Okay, wel, dwi wedi agor... Ydych chi wedi colli'r big reveal o fi'n agor box? So, dyna ni, diar. Mae wedi agor yn barod. Ond dyma'r un gyntaf ni'n neud, sef y fan hufen ia. Hwyrach ymlaen, byddwn ni'n neud y rockhead. A o'n i'n sôn hefyd, nes i gael gymaint o hwyl yn neud yr un yma. Oedd yna llwythi o ffenestri. Dwi wedi penderfynu neud un arall i'ch cyfer chi. Os ydych chi'n clywed sŵn plentyn yn gweud yn y cefndir, dyna fy mab. Ond mae dim ond yn 3 oed, felly mae hwn i oedran 5+. So dwi ddim cweit digon hyn, ond dwi'n siŵr fydd o'n chwarae hefo fo ar ôl fe'n cael ei creu. So dwi wedi agor bag 1 yn barod. A dyma yr llyfryn sy'n gyd fynd, ac dwi ar fi'n dechrau. A dyn ni fel yn yr un Lego Harry Potter, dyn ni'n mynd i creu'r cymeriadau i ddechrau. Felly dyma ni. Ni'n creu bachgen bach ar skateboard. Wedi dod i fwyta hefen ia. Pa ceg. Dyma fo. Mae het bach. Het bach skater cool yn nhw. Shorts bach glas. Mae yna hefen ia hefyd. Cool. Rhaid mynd i roi hefen ia vanilla iddo fo. So, dyma ni. Person bach hapus yn aros i'r fan hefen ia gael ei greu. Mae o'r skateboard. Dyma ni. So, mae efo sglefr fwrdd. Oops. Copio hyn i fewn. Mae Adeiladu dod mewn ar y diwedd, Harry fy mab, i gweld hwn, mae diw gorffen. Ond dwi'n gwybod, petai o yma, bys fo jyst yn ymyrryd ar y holl beth. So, reit, dyna dyn bach 1. A dyma ni yn creu yr dynes sy'n gwerthu'r hufen ia. Mae yna ci bach hefyd. So mae hi yna yn barod i greu'r hufen ia. A mae yna ci bach hefyd. So, mae'n ni roi hein fan hyn. Yn barod i'r fan cael ei greu. So, y peth cyntaf ni angen yw'r strybed mawr. Ag rhoi hein efo pen. Fel hyn, dwi'n gobeithio tro yma yn wahanol i'r tro dwytha bod fi ddim yn ei camgymeriad. Ond dwi'n eitha sicr na i wneud rhywbeth yn anghywir. So... Mae'n edrych yn iawn hyd yma. Dyna ni. Cofiwch os ydych chi'n gwneud set, mae croeso chi rannu beth ydych chi wedi creu hefo ni ar ein gwefannau cymdeithasol. Dwi'n wastad yn hapus i weld beth chi wedi bod yn creu wneud Lego. A goedolion hefyd, os ydych chi'n hoffi creu pethau. Mae yna packs Lego oedolion eitha da allan ar hyn o bryd. Rhoi hwn ar top. Dwi'n meddwl bod fi wedi gwneud hwn gyd yn iawn. A dyma
gwaelod yr fan. Ni. Ni angen un sticker gyntaf. So, ni angen un bach yn hynna. A'r number plate i fynd ar y blaen. 65253. Dyna ni. Reit, ac o'r dechrau, dwi'n mynd i sicrhau bod fi'n rhoi hwn yn y lle cywir, sef draw fan hyn. So fi'n meddwl dyna lle sy'n anghywir tro dwytha. Nes i roi un darn ar y ffordd anghywir a es i'r goll. Reit. Dwi jyst yn clywed fy mab yn chwerthin y cefndir. Sori, ymddiheuriadau hynny. Mae o'n iawn, dwi'n credu bod yn cael ei cosi. Reit, beth sy'n nesa? 2 strybed. Llwyd bob ochr. Dwi'n teimlo bod fi ar chydig bach o rôl ar y un yma. Ond dyma, lle nes i fynd bach yn rhy ffyddiog tro dwytha a ni wedi gwneud camgymeriad. Reit, so mae un ochr hefo'r ochr llefyn. A wedyn mae dwy sgwar fel hyn. Mae'n all yma. Dwi'n gywir ydi. Maen nhw'n gwneud dim ond un peth bach sydd yn gwneud ar y tudalen yma. So maen nhw wedi torri hwn lawr. Yn amlwg mae o'i oedran 5+, so mae o tamid yn haws nag oedd yr un Harry Potter. Un peth bach ar y tro. So dwi'n meddwl hwn mwy bach i lefel fi, fel bod fi ddim yn gwneud camgymeriad. Actually, mae'n helpu, jyst cael un peth bach i wneud ar y tro. Okay, so sticker eto ar yr ochr. Mae 2 sticker i fynd. Ac ar y sticker mae'n dweud, only the best. Dim ond yr hufen iau agored yn ni'n gwerthu yn ein fan hufen iau ni. Tybed beth yw eich hoff blas hufen iau? Dwi'n hoffi honeycomb. Dyna'n hoff un. Os dwi'n cael dewis unrhyw beth, fyddai'n mynd am honeycomb. O'n i arfer bod yn ferch siocled, ond rwan honeycomb bob tro. Okay. I'r ochr yma. Ni ddangos sut mae'n edrych hyd yma. So dyma gwaelod yr fan hufen iau. Dal i checio bod fi wedi rhoi pob dim y ffordd cywir. Do. Pob dim yn iawn hyd yma. Gret. Okay. Ar y goliadau bach i fynd ar y blaen. Actually, dwi'n yn siŵr, allai hwn i'w blaen, allai hwn yw'r cefn. Hefyd dwi'n rhoi golau coch. Mae golau coch ar indicators. O ie, so dyma'r cefn, bys ni'n dweud, dyma'r cefn yr truck yn weld. Ie. Dyma'r cefn, actually. Dyma'r cefn y fan. Dwi'n teimlo bod fi'n gwibio trwy hon heddiw. Fi'n eisiau
agor bag rhif 2. Ni. Felly, jyst adeiladu I fyny yr fan. Dal I roi'r darnau bach brown yma. Mae hwn I dal e. Okay, pethau bach yn plesio. Dwi'n ffeindio fod hwn yn exciting. Dyma'r darn sy'n dal yr hufen iach. Mae hwn yn exciting. Pethau bach syml yn plesio fi. Ond dwi'n meddwl bod hwnna'n eich yn cool. Dyna pam nes I prynu hwn. Dwi'n hoffi yr darnau bach fel hyn ti'n cael mewn Lego. Pryd ti'n cael rhywbeth a mae darn bach gwahanol. So tro yma, ydych chi efo'r hufen iach. Dyna ni, dwi'n meddwl. Okay, ffenestri. Fy nghas beth. A mae angen rhoi sticker ar hyn hefyd. So, mae'r ffenestri yma angen yr arwydd Mind that child yn mynd ar ei draws. So, ar hyd y gwaelod. Na ni. So, mae hwnna yn mynd I gael ei sticio ar y cefn. Ac efo melyn ar top. Rwan mae angen fi rhoi hwn draw fan hyn. So dwi'n angen creu darn bach I sticio ymlaen. Mwy o stickers. Stay cool, mae hwn yn dweud. Arhoswch yn cool. Stay cool. Okay, dyna ni. Yn mynd fan hyn. Ffenestri. Mwy o ffenestri. Dwi'n meddwl dyma... Ond mae cwpl mwy o ffenestri. Dwi'n lot o ffenestri yn yma. Fel chi'n gweld, yn Harry Potter. Oedd yna gymaint o ffenestri. Ac oedd rhaid clipio nhw I gyd yn hwn. Mae nhw jyst yn un darn. Oedd rhaid clipio hyn I gyd mewn. Okay. Melyn ar y top. Ar hwn, lawr fan hyn. Fel bod o'n gallu agor, unwaith mae o ar. So hwn fydd yn agor fan hyn. Neu, actually, eto. Rhywbeth ar hwn fydd yn agor, dwi'n cymryd. Wel, just about. Okay, felly, mwy o sticeri. Sticker hefo'r bwydlen. O'r gwahanol hufen iall chi gael. Mae'n dangos fan hyn bod yna lollipops. Ond dwi ddim yn meddwl bod yna lollipop yn y set. Oes yna lollipop? Na. Siomedig. Does dim lollipops. Ond ni'n edrych ymlaen I gweld Lego bach lollipop. Never mind. Dyna ni. Ta waith. Okay. Yr un yma ar y top. Ni'n siŵr bod ni'n rhoi ar ffordd cywir. Mae hwn ar hyd fan hyn. Hwn yna. Aha. Felly, eto, rhaid I sicrhau bod fi'n mynd y ffordd cywir. So dyma'r fan. A mae angen rhoi hwn ar fanna. Ond yn nid yna pan mae'r darn yma I gyd yn esmwyth. So ni'n gallu just agor a cau y ffenestr. Mae hwn yma. Ni bron a bod gorffen y bag yma. Dyma'r til. Cool. Felly, mae'n ddangos I chi fanna. Mae'r darn yma hefo rhifer arno fo. Fel y til, a chi'n gallu rhoi yr arian. Clipio'r arian ar hwnna. Fel bod rhywun yn newid rhoi. Can pint. Can pint ym hufen ia, mae hwnna'n eitha extortionate. Mae hwnna'n
braidd yn ddrud am hyfyniad, os ni'n dweud. Neu allai dod ddim newid llai gyda nhw. Os bys yr un gweithio mewn siop hyfyniad bod rhywun yn dod hefo 100 pint i fi newid, dwi'n meddwl bys ni bach yn flin. Okay, dyma ni. Whoops. Okay, clip ar y top. Dyna ni. Hwre, dyna ni wedi gorffen yr un yma. A mae yna darn gwahanol, chi'n gallu newid y dynes hyfyn ia, efallai bod yn ddyn hyfyn ia, efo gwallt di, neu rhoi gwallt i'r dyn bach sydd efo'r glefr y fwrdd. A mae yna goliadau, mwy o goliadau fan hyn. A mwy o tops hyfyn ia, so chi'n gallu cael ein siocled os ydych chi eisiau. Allai sticio hyn ar top hon. Wedyn, mae nhw yn barod i gael ei gasglu i'r hyfyniad yma. So, dyma ni. Gwaelod o fan yn barod. Dyna ni. Gorffen yr ail ran agor bag rhif 2. Felly, dyma ni. Bag rhif 2. Llyfryn rhif 2. Okay, dyma ni'n mynd. So, mae angen blocs bach gwyn fel hyn. Sorry, ddim yn gwybod beth sy'n digwydd. Trwy hynna, sorry os ydych chi'n clywed. Chi'n clywed? Os ti eisiau gael fi o bod Morgan os ydych chi'n clywed, Harry? Ni ar hanner tymor, felly mae Harry adre. Dyma ni. Mae rwy'n bach yn dweud stay cool. So mae hwn yn mynd ar ochr dro fan hyn. Okay, fan'na. A wedyn mae gennym ni y darn yma. Dwi'n mynd fan hyn. Okay. Neu droi hwn rownd. Dwi'n neud o am yn chwith. Dyma lle dwi'n neud camgymeriadau. So fi canolbwyntio. Dwi'n meddwl bod fi'n neud yn iawn. So, dyna ni. Ni'n neud arwydd bach arall eto. Dyna ni. Sticio hwn. A mae'r un yma efo ffwydlen. Wyth eto. Dwi dal yn siomedig bod dim lollipops, ond dyna ni. Okay, a mae hwn yn mynd fan hyn. Okay. Okay, hwnna. Aha. Reit, dyma lle dwi angen cael o'r ffordd yma. Dwi'n bendant yn mynd i'n cymeriad. So mae hwn ffordd hyn. Okay, so ni'n meddwl fydd ni'n gwneud camgymeriad fan'na, ond dwi'n heb. Felly, ni'n rhoi ar y ffenest yma, melyn ar y top, a ni'n gallu rhoi hwn fan hyn, a wedyn mae'n agor y cae. Ac i stopio hwn dod allan, da ni'n rhoi y darn yma ar y top. Cool. So mae'r ffenest yma yn agor y cae.
Ni, top yr fan hefyd ia. Reit. Dan bach coch. Clipio hwn drosodd. Beth yw hyn ta? O wait, ar arwydd ar y top. So, ni 4 o hyn. Mae sticeri. Felly, ni'n rhoi'r sticeri. Mr Chill ice cream. Dwi wedi gollwng rhywbeth ar y lawr fan'na, rhaid i ddechrau fyny. So, enw'r fan hufen ia yma yw Mr Chill. Trio wneud y gorir ag alw'n syth. A stribed arall fan hyn. Dyma ni. Felly, ar top y fan, gennym ni Mr Chill, ice cream. Hefen ia, Mr Chill. Mae hyn ar top, dwi'n gwneud hwnna. Mae eisiau rhoi... Troi'r fan rownd. Mae nhw eisiau fan hyn. A wedyn hwn yw'r... mae'n mynd i bod lollipop. Mae'n lollipop mawr. Dwi'n cofio rwan. So mae hwn ar y gwaelod. Okay. Rhoi hwn fan hyn. Dwi'n ni nôl ar ei adeiladu. Dwi'n cymryd na'r darn ar y top yma fydd yr finale mawr. Exciting ar y diwedd. Dyma ni. Dwi'n cofio... Oce, mae hwn yn dod atgof yn ôl i fi. Atgofion bach o pan o'n i blentyn. O'n i wrth y modd efo hyn. Efo'r drysau bach yma fan agor. Dwi'n cofio. Dyna di hyn pan o'n i'n fach. Fel nes i ddweud, pethau bach syml yn plesio. Okay. Gwyn fan hyn. A'r olwyn i gyrru'r fan. Bwysig iawn. Okay. Clips bach i fynd ar ochr. Hwn yn fan hyn, hwn fan hyn. Mae dashboard bach arall nawr. Eto, lle mae hwnna? Ni yn dweud yr manylion fan'na ar gyfer gyrru. Yr speedometer. Dim syniad beth yw speedometer yn Gymraeg. Ie, dwi'n anghofio. Yna, olwyn di syrthio ar lawr.
Dyna ni. Windscreen I mewn. O, mae hein yn rhoi'r goliadau. So maen nhw'n clipio fyny fel hyn. Dyna'r ffordd gywir ydi. Ie, maen nhw'n clipio fel hyn. Mae hwn yn clipio fel yna. So mae hein yn dod allan. Had. Mwy o sticeri. So mae Mr Chill ice cream ar y top fan hyn. Yn mynd ar y top fyma. Mae hwn yn eistedd. O, dwi wedi rhoi yna. Mae hwn yn eistedd ar y top fan hyn. Ydy hwnna'n iawn? Ydy, mae'n dod dros, just ychydig bach. Felly, dyma lle da ni wedi cyrraedd hyd yma. Does dim olwynion eto, ond mae gennym ni'r hyfyniad i fewn. Mae gennym ni'r ffenestr yma sy'n agor cae a'r cab wedi creu. O, dyma ni'n creu'r lollipops. O, mae'n y lollipop! Dwi'n mor hapus, pethau bach yn plesio. Drachwch! O, mae'n y dwy lollipop bach! Yay! Dwi'n lot rhy hapus yn ffaith bod yna dwy lollipop bach. Dyna ni. OK. A ni'n mynd i creu dyn lollipop mawr i fynd ar top. Ni'n rhoi'r sticker ymlaen. Ag gosod hwn. Okay. Wedyn angen dau fel hyn. Okay. Dyna fanna. Felly dwi'n cymryd, mae'n y sticker arall, so dwi'n cymryd y sticker arall yn mynd ar cefn Mr Lollipop. Dyna ni. Mae o'n mynd fel yna. A wedyn, mae hwn yn cael ei roi fan hyn. Cool! So mae fel, na, does dim hyfyniad, peidwch ar y draw. Woohoo, mae'n hyfyniad pawb, dewch i brynu hyfyniad. A lollipops, oherwydd, mae yna lollipops hefyd. OK. Reit, so ni angen rhoi'r olwynion arno fa. 1, 2, 3. Lle mae'r... Dyma fo. 4. Ni'n clipio hein i fewn fan hyn. OK, dyna ni. Beth sgyn ni weddill i wneud o blaen fan hyn. So, ni'n cael hwn fanna. Draws. Arwydd arall yn dweud only the best. OK. Dwy olau bach fan hyn. Angen yr number plate arall yn mynd ar y darn bach glas yma yn y canol. Trio cael yn y canol. Mae digon da. Dyna ni. Dyna'r blaen. O, mae darn i fynd yn y cefn fyna. Un darn bach ar ôl i wneud.
Mae hwn yn mynd i cefn yma. Dyna ni. Dyna blaen y fan. Yn barod i gael ei roi ymlaen. Lle mae hwnna'n sticio? O ie, mae'n darn. Mae hwnna'n sticio ar fan hyn. Dyna ni. O! A lle ydych chi'n rhoi yr lollipops, ond mae dau lle bach fan hyn, dwi'n meddwl chi'n gallu gweld. Chi'n rhoi'r lollipops yn fan'na. Dyna ni. Dwi'n meddwl, dyna'r fan. Ie! So, dyma e'r fan hufen iâ. Hefo'r holl hufen iâ tu fewn a'r lollipops, a dwi'n hapus iawn bod yna lollipops. Ac gennym ni roi'r dynes tu fewn. Sefyll yma yn barod i roi hufen iâ i holl blant Cymru. Ie, dyna hi. A wedyn mae'r boi bach yn dod ar ei sgerbwd. Sgerbwd, ddim sgerbwd, sglefrfwrdd. Go hufen iâ, please. Yma gen ti hufen iâ, fod. Dyna ni. Hei, a mae'r ci yn dod ac yn bwyta hufen iâ. Dwi'n offi'n yna. Felly, dyma un set ar gyfer oedran 5+. Oedd o lot yn haws yn ar y bws Harry Potter. So, dyma ni un. Na i roi y drafan hyn. Na i gadlu Harry dod ar y diwedd i weld, cos dwi'n meddwl fydd o'n anodd iawn i cael allan nôl o'r gegin. So, dyma nhw yn drafan hyn yn barod i joio. Mae gen ni cwpl o darnau dros ben. Fel chi'n gweld. Fel arfer, mae yna darnau dros ben, set Lego. So, dyna ni wedi wneud y fan hufen iâ. So, symud yn ei mlaen, mae'n i weld rwan os mae hwn bach yn anoddach, oherwydd bod efo yr mechanics. So, mae hwn oedran 8+, a mae hwn yn roced sydd i fod i gallu cael ei troelli. So, bydd y roced, mae fel reid mewn theme park, dwi'n credu. So, ochr fan hyn. Tynnu'r sellotape i ffwrdd. Tynnu'r holl darnau. Rhoi hwnna dro fan'na. So ni'n gwybod ni'n creu tree bag. Hefyd hefo, felly agor nhw gyd. Dyna ni. Dyna ni gyd. A'r llyfryn, wedi squasio chdi bach, yn dyna ni. Neu, sychu fa allan. Ac gawn ni ddechrau. So, unwaith eto, byddwn ni'n mynd i dechrau trwy greu y dyn bach sy'n mynd i eistedd ar y roced. Wel, bachgen bach, mae efo coesau bach iawn, so bachgen yw hwn. Yn mynd i fynd ar y reid. Efo gwallt brown, dyma fo. Lle dyma fo yn mynd i aros yn amyneddgar i'r reid cael ei greu. OK, so dyma ni, mynd i lawr. Och, mae hwn actually chydig bach yn annoying, gyda llyfryn wedi plygu. Fan hyn. Mae corneli bach llwyd. Corneli bach llwyd. Un arall. OK, felly, dyma ni.
Gwaelod roced yn barod i ddechrau. Neu dechrau adeiladu fo i fyny rwan. Ni'n ddyn mawr yn y cefn. Darna bach melyn. Un bloc bach melyn arall oes. Gred fan hyn. Hyd yma, di hwn ddim yn ymddangos yn anodd iawn, ond gan i weld unwaith ni'n gael fod wneud yr elfen mecanyddol. Dwi'n cymryd fod hwn yn mynd bach yn anoddach. Ond pwy a wyr, efallai bod hwn yn syml. Maen nhw yn hytrach na jyst un cam ar y tro. Mae'r llyfr yma yn rhoi lot o bethau chi'n neud yr un pryd. So efallai dyna'r elfen fod o bach yn anoddach. So ddim step by step, mae bach mwy o canllawio o directions i wneud yr un amser. Mae'r darn bach yma'n eitha fiddly, actually. Fan hyn. A i roi... Na, dwi'n gwneud... Ydw i'n gwneud yn iawn? Na ddo. Cangymeriad rhif 1. Chwarae teg, dwi'n meddwl bod dwi'n gwneud eitha da, dim ond rwan wneud cangymeriad. Wedyn mae hwn yn mynd fan'na. Okay, so hwnna bydd yn gwneud iddo fo droi. Mae hwn yn mynd fan hyn. So hwn yw'r darn tu allan lle ydych chi'n troi. A byddai'n achosi i'r roced symud. Mae gennym ni seif bach yma hefyd i roi'r arian. So dyma sut ydych chi'n talu. So mae hwn yn fan hyn. Mae hyn yn cewt hefyd. Darnau 5 ceiniog. So mae'n costio 5 ceiniog i fynd ar y reid yma. A dwi'n mynd i roi hyn yn fan hyn. Faint o hwn yn y sydd? 5 yn credu. Mae'n dweud na 4. 1, 2, 3, 4. Dyna ni. Mynd i gau hwnna. Rhoi grid bach yma ar y top. Dyma hwn sy'n dal yr arian. A chi'n gallu rhoi trwy'r blwch bach fan'na hefyd. Mae hwn yn mynd draw fan hyn. Felly dyma dechrau'r set yma. Dal digon o bethau i adeiladu eto. Yma, dwi'n gwneud hyn dwywaith. Un yma, un draw fan hyn. Mae'r set yma chydig bach mwy cymhleth efo'r darnau bach fiddly fel hyn. Mae hwn yn mynd o'r fama.
Hwn yn mynd ymlaen fan hyn. Uh-oh. Dyna ni. Symud. Darn am ei greu felly, be chi'n neud rwan yw ychwanegu hein i'r darn yma. A mae'n creu yr mechanics i weithio. Dyna ni. So os dwi'n troi hwn tu allan, mae o'n gweithio fel yna. Neu am yn ôl. Dyna ni. Felly mae'r darn yna wedi greu. Dwi'n credu bod ni rwan yn mynd i... O na, ni'n gofod wneud y darn sy'n mynd ar y ffrant gyntaf. Dwi'n meddwl maen nhw'n cadw adeiladu'r roced tan y diwedd. Dyna yn olaf. Dim sticeri i ychwanegu i ddyn yma. Na, dim sticeri. A ni roi hwn ar y top. A wedyn mae'r darnau yma'n mynd fan hyn. O, mae yna sêr bach i ychwanegu. So ar y darn yma wedyn, mae'r darn bach llwyd i fynd ar y melyn. Ond yn y canol, ar y darn glas, yn gweld, mae'r sêr bach yma. Ni sticio'r sêr ymlaen. Tair seren. Dyna ni. Felly dyna, hwnna'n mynd ar blaen yr roced. A dyna'r gwaelod wedi gorffen hyd yma. Okay. O, am yna un gwneud bach yn mynd fan'na. Okay, dwi'n gwneud hwn like tair gwaith rhan, ond dwi'n meddwl bod dyna'r gwaelod. Yay! Dyna'r gwaelod wedi gorffen. Okay, so ni'n gallu dechrau ar y roced rhan. Rhoi hyn drosodd. O, no. Cael gymeru rhif 2, nes i roi hwn yn anghywir. Okay. Hyn. Ac un coch ac hefyd. Hynny'n iawn. Hyd yma, dwi'n credu bod nhw. So mae hein yn mynd fan hyn fel yma. Felly ni'n creu yr gwaelod y roced o dan y roced. Dyna ni. Troi ben i weired. Na, dim ben i weired. Ffordd cywir rwan. Hwna oedd ben i weired. Troi ben ôl. O na, mae angen neud y blaen hefyd.
barod i'r darnau yma, mynd rownd. Dwi'n mynd ni. Ac mae'r cader bach yma yn mynd ffordd hyn. Mae hwn yn eistedd fama. Melyn. Dyna ni. So dwi'n credu darn yma di wneud. Bron o bod di gorffen y roced. Ni bron o bod di gorffen adeiladu. Sori, mae sŵn cefndir o'r mwy fy ngŵr rwan wedi penderfynu dod i fewn. So, mwy o sŵn yn y cefndir ymddiheiriadau. O, mae darn... O na, mae fan hyn. Dyna ni. Hwna'n mynd fanna. Gofrau coch. Hyn. So, dyna ni. Cefn y roced. Bron o bod gorffen. Yna, ych chi'n gweld yr bloc yn dod at ei gilydd. So reit ar hyd hwn i gyd, ni'n mynd am yn ail, gwyrdd glas. Ie, ar y blaen. Gwyrdd, glas, gwyrdd. Yr un peth yr ochr arall. Mae ambell un o hein dros ben hefyd. Mae'n dan bach gwyrdd, jyst wedi rhoi i hun mewn. Di hwnna ddim i fod yna. Tynnu hwnna allan. Oce. Mae'r darn yma mynd yn y blaen. Sy'n eitha ffitio. Mae hwn yn mynd i'r cefn. A wedyn mae ffenestr bach ar y blaen fyna. A blaen y roced wedyn. Ni'n rhoi fan hyn. Hwna, dwi'n rhoi hwnna ar gyntaf. Wedyn hwn yn fanna. Hwnna. Wedyn y coch ar y pen. So dyma blaen y roced. A ni'n sticio hwnna yn fan hyn. Dyna'r roced hyd yma. Mae jyst ambell beth bach i orffen. Sef hwn ar y cefn. Yr adenydd ar yr ochr. A dyna ni, dwi'n meddwl. So, beth ti'n neud wedyn yw rhoi hwn trwy'r does dim actually darn yn dangos y beth yma. Lle mae'n wedi mynd efo hwnna? Mae'n wedi mynd o just gorffen y roced i fewn stick ar y top, ond dyn nhw ddim yn dweud le. Just rhoi ar hwn, rwy'n gymryd. Ddim byd mwy fancy na hynny. Sy'n sticio fo yn fan'na. Mae'n gallu troi rownd a rownd. Os ti'n meddwl bod hwn
yn sticio bach mwy cadarn, ond ddim yn angos fod o. Ydw i wedi colli step yma? Wedi checio. Na, dwi ddim yn credu bod fi wedi. Just yn... Na, dyna ni. Mae o ar fel hyn. Mae'n troi... Os ti'n troi hwn, mae'r roced yn mynd yn ôl ac ymlaen. Ond ti hefyd yn gallu mynd wii! Achos dwi ddim yn stuck ymlaen. So, na ni roi'r dyn bach i eistedd mewn. Mae'n edrych yn hapus iawn i fod yma. Wedi talu 5 ceiniog. A dyna ni, y roced bach yn mynd yn ôl ac ymlaen. Reit, so, na i glirio hein yma. Wedi rhoi hwn i'r ochr. So, hwnna oedd y roced. Dwi wedi creu'r roced bach yma sy'n symud ar fan hufen ia. Just fel bod ni'n gorffen, na i fynd i'n ôl Harry a dangos iddo fo beth dwi wedi creu. Gawn ni weld be mi'n meddwl ohonyn nhw. Byddai'n ôl yn eiliad. Harry! Dyn yma? Masha? Masha, ti wedi gweld beth mae mami wedi gwneud? Ti wedi weld? A just fel mae'n digwydd, mae Harry yn bwyta hufen ia. Ti'n bwyta hufen ia? Oes? Ti ddim ei weld? Edrych, mae Harry'n bwyta hufen ia, a mae mami wedi creu fan hufen ia i ti allan o Lego. Ti'n neis? Ie. A mae'r dyn bach efo hufen ia a'r slyfwrdd. A wedyn hefyd, ar hwn, y roced, os ti'n symud hwn, mae'r roced yn troi. Ti'n edrych yn dda? Ie. Deud, hwyl fawr pawb, diolch am wylio. Hwyl fawr pawb. Diolch am wylio. Gwydiwch am gwylio. Diolch am gwylio. Da iawn, hwyl fawr. Diolch am